Аралаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, Республикалык штабтын пресс борборунда азык-түлүк коопсуздугу жана бааларды жөнгө салуу тууралуу Кыргыз Республикасынын Айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министри Чодоев Эркинбек Ураймов жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин директору Сабиров Шухрат Маматалиевич маалымат беришет. Брифинг өткөзүп абдан ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордун Ош ТВ, ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкай ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство 1 радионун баракчаларынан, Ютубтан ЛТР, ГТРК ЛТРдин каналынан, ошондой эле Кыргыз улуттук кабар агенттигинен дагы көрүп уксаңыздар болот. Добрый день, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем пресс-конференцию в пресс-центре Республиканского штаба о продовольственной безопасности и ценорегулировании. Об этом нам расскажут министр сельского хозяйства, пищевой промышленности и мелиорации Кыргызской Республики Чодоев Эркинбек Ураймович и директор Государственного агентства антимонопольного регулирования при правительстве Кыргызской Республики Сабиров Шухрат Маматалиевич. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5 канал, областные медиацентры, Ош ТВ, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкай ЛФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство и 1 радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Эркин Ураймович, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу Айыл чарба кызматкерлери, биздин ардактуу фермерлер, дыйкандар. Бүгүнкү күндө республикада жазгы талаа жумуштары ыраттуу жүрүп жатат. Бардык областтарда графиктен алдын бир топ жумуштарды аткарганга биз бүгүнкү күндө үлгүрүп жатабыз. Эң негизгиси бүгүнкү күндөгү чоң маселенин бири бүгүн азык-түлүк коопсуздугу. Бул азык-түлүк коопсуздугу мамлекетте экономикалык бардык коопсуздуктун дагы негизги ролду ойной турган баарыңыздар билесиздер. Азык-түлүк коопсуздугу боюнча биз дагы бүгүнкү күндө эч кандай чоң маселелер жок экенин официалдык турда билдирип коебуз. Анткени бардык мындай 11 социалдык маанилүү ушул продуктылар боюнча бүгүн чоң проблема жок. Шухрат Маматалиевич, сөз сизде. Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, урматтуу телекөрүүчүлөр. Учурда жаш сиздер билгендей, өкмөттүн чечимине ылайык 155 токтоо менен ылайык ошол Кыргыз Республикасында социалдык маанилүү азык-түлүк продуктуларына мондой мамлекеттик жөнгө салуу ыкмасы кирген. Бул деген ошол 11 азык-түлүк тамак аш продуктуларына мондой максималдуу чекене сатууга коюлган ошол баалардын максималдуу немелери чектери белгиленген. Атап айтсак, бул деген ундун 1-2 сортуна баалар коюлган. Бул жерде мен айтып кетейин, жогорку высший сорт ун буга кирбейт, 1 жана 2 сорт гана ун. Бөлкө нанга баа коюлган. Макарон азыктарына, сүт пастеризделген сүткө, масло сливочный каймак майга, кум шекерге, күрүчкө, суу майга, эттин түрлөрүнө карап, уй эти, кой эти, жана чочко эти, тоок эти, андан сырткары картофель, жумурткага баалар коюлган. Ошолордон анан аткарылышы боюнча биздин ошол антимонополия агенттигинин бардык ошол аймактык, областтык бөлүмдөрү учурда ошол жерлерде штабтар менен биргеликте салык кызматынын жана каржы полициясынын кызматкерлеринин биргеликте иштерди жүргүзүп атабыз. Ошол коюлган баалардын такай аткарылышын биз көзөмөлдө жүргүзүп атабыз. Чоң рахмат. Анда урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, көп убакытты албастан суроо жоопко өтсөк, бүгүн ушул биздин басма сөз жыйын башталат дегенге чейин биз кесиптештерден сурандык элек, алдын ала суроолорду жөнөтсөңүздөр, ошол суроолорго жооп алып берелик деп, анан ушул коомдогу көтөрүлүп жаткан суроолорго дагы бир жооп ала алсак деген ой менен бүгүнкү биздин басма сөз жыйынды уюштуруп атабыз. Шухрат Маматалиевич, вам вот вопрос. Правда ли, что узбекские соседи массово выкупают картофель у нас? Действительно, сегодня экспортно-импортные операции не останавливаются. Есть сегодня факты, что действительно Узбекистан закупает картофель. Но я бы не сказал, что массово.
Но есть операции, которые мы официально сегодня говорим, что через автодорожный Кызылкия и Тостук, вот через 2 пункта на узбекскую территорию сегодня наши предприниматели сегодня продают картофель. Вопрос от экономического издания «Тазабек». Эркин Нураимович, это к вам адресуется. На сегодня какие фирмы, индивидуальные предприниматели получили кредиты по программе финансирования сельского хозяйства 8 и на какую сумму? Сегодня официально вот на 20 апреля есть цифры, что было получено сумма на 1 036 800 сомов. Это получили 1776 наших граждан Кыргызстана. Мы по 3 направлениям сегодня выдаются кредиты, льготные кредиты по проекту финансирования сельского хозяйства 8. Значит, по ФСХ «Фермер» здесь получена сумма определенная, это примерно 669 миллионов сомов. По направлению АЧК ФСХ 8, это АЧК «Кластер», это 54 миллиона 300 тысяч сомов. И больше всего получили сегодня по направлению переработки сельхозпродукции. Это 313 миллионов 800 тысяч сомов. 2 момента здесь есть. Мы хотим подчеркнуть, что сегодня правительство выделило через льготный кредит, разрешило получить нашим мелкомбинатам тоже на закупку муки или пшеницы. Было получено через 5 юридических лицов на сумму 230 миллионов сомов. Эркин Нураимович, жакында эле баарыбызга белгилүү үшүк жүрдү. Анан ошол маалда көптөгөн биздин чарба, негизи эле айыл чарбасы аябай зыян тартты. Ошондо айыл чарба министрлиги конкретный түрдө кандай жардам көрсөтөт бул боюнча жана бул ошол зыянга учурагандардын жалпы суммасы канча болду? Кыргыз Республикасында 8-9 апрелде мындай үшүк жүрүп, кар жаап, катуу суук болду. Негизинен ушул биздин Жалал-Абад областында, Баткен областында жана Чүй областында ушул көрүнүштөр болду. Анысында дагы ошол Ош областынын кээ бир райондорунда. Биз райондук ушул агрардык өнүктүрүү башкармалыктары тарабынан биз сурамжылоо жүргүздүк. Алар жеринде райондук комиссияны түзүштү. Азыр бизге предварительно келди. Сумма бардыгы бүгүнкү ушул зыяндан 301 миллион 433 миң сомдоп келди. Бул жерде 4 маселе каралат. Биринчисинен ошол эгерде биздин дыйкандардын салыктан, социалдык төлөмдөрдөн алардын ушул жылдырышы мүмкүнчүлүгү бар. Андан сырткары бүгүнкү күндө эгерде банктардан мындай карыз болсо, аны да биз өкмөткө сунуштайбыз. Аны ушул жылдыруу боюнча анан эң негизгиси бүгүн эгер үрөө жана башка товарлардан биздин мына Минфиндин алдындагы гос агентстводан эгерде мындай алынган болсо, алардын дагы мөөнөтүн узартуу боюнча маселелерди биз өкмөткө коюп көрөбүз. Экспорт маселесинде биздин дыйкан фермерлерге кантип жардам бересиңер? Ушул жылы алардын продукциясын экспорт кылууга. Былтыркы жылы Кыргызстандан ушул өсүмдүк өстүрүүлүк жактан экспорт маселеси аябай жакшы жолго коюлуп, биз биринчи жолу 1 миллион 86 миң тонна сыртка экспорт мындай жасаганын белгилеп кеткенбиз. Быйылкы жылы ушул пандемиянын убагында дагы көп мындай бүгүнкү экспорттук операциялар токтогон жок. Мына ай сайын биз мониторинг этебиз, күн сайын мониторинг этебиз. Бүгүнкү күндө күн сайын кээ бирде 1000 тоннага чейин ушул бизде сыртка экспорт чыгып жатат. Негизи биз ушул Россия Федерациясынын 3-4 региону менен бүгүн меморандумду түздөн-түз айыл чарба министрлиги меморандумдар түзгөн. Ошол биз көрсөткөн региондорго биз айткан ошол чоң рыноктарга алып барса эч кандай тоскоолдук болбогон белгилеп кетебиз. Негизи бүгүн Казакстан аркылуу транзиттик
мындай жүрүүлөр токтогон эмес. Күн сайын биздин ушу дыйкандар, көбүнчө ишкерлер сыртка продукциясын алып чыгып сатып атышат. Сколько пшеницы на сегодня закупил Кыргызстан и по какой цене и от кого? С кем еще ведутся переговоры? Мы работаем по пшенице и по муке по двум направлениям. Это Республика Казахстан и Российская Федерация. По Республике Казахстан, значит, нам они выделили вне квоты 22 тысячи тонн пшеничной муки. Сегодня нам завозят наши фирмы, но есть тоже определенные моменты, где казахская сторона сегодня как бы, нам делает некоторые моменты, где пока наши компании не могут понять, да. Но есть компании, которые сегодня закупают, конечно, по цене, которую они законтрактовались. И мы сегодня видим, что кроме внеквотного объема, сегодня казахстанские компании нам еще поставляют 10 тысяч тонн муки на территории Кыргызстана. Сегодня по муке больших таких нету, такой критики, да, в наш адрес. По Российской Федерации, значит, фонд государственных материальных резервов законтрактовались на 28 тысяч тонн пшеницы, уже завозят, первая партия уже как бы прибыла на территорию Кыргызстана, Карабалту, и была как бы сегодня она через государственное предприятие ДАН уже они сегодня поставили на склад. Бул жылы жарандарга ушул ар бир облус боюнча кайсыл айыл чарба өсүмдүктөрүнүн түрүн өстүрүүгө сунуш бересиңер? Негизинен быйылкы жылы 1 миллион 219 миң гектар жерге ушундай тала жумуштары аткарылат. Анын ичинен 745 миңи жаз ичинде боло турган иштер. Биз бүгүнкү күндө ошол коронавирус инфекциясы жүргөн быйылкы жылы көрдүк. Эң чоң маселе бул биздин калкты буудай жана ун маселеси менен камсыз кылуу. Бул жерде биздин дыйкандар дагы аябай туура түшүндү. Быйылкы жылы биз белгиленген 240 миң дегенбиз, 246 миң гектарга чейин бүгүн ошол буудайды өз убагында мындай сээп жатышат. Биз ушул жазгы талаа жумуштарынын алдында областтык штабтар аркылуу бүт областтарга барганбыз. Ал жерде биз да айтканбыз, кайсыл өсүмдүктөрдү өстүрсө, күзүндө ошол биздин дыйкандардын капчыгы толот деп. Ал жерде биз сояны айтканбыз, чечевица, нут, жана ошол альтернатива катары ошол эле помидорду көткөнүн, анан эң негизги басымды техникалык өсүмдүктөргө жасасын дегенбиз. Кудай бурса, азыр дыйкандар жазгы талаа жумуштарында көпчүлүгү мына биздин айткан сунуштар менен иштеп атышат. Рахмат. Светлана Ахметшина, издание «Тазабек». Как сейчас обстоят дела с обеспечением фермеров удобрениями и ГСМ? Значит, по двум моментам, которые вопрос, значит, первое по ГСМ. Мы используем на весенние полевые работы примерно 40 936 тонн дизельного топлива и примерно 15-20 тысяч тонн автобензина. Значит, по двум моментам никаких сегодня больших проблем нету. Все почти крупные фермерские хозяйства, даже вот на Рынской области, Сыкульской области, где сегодня ведутся интенсивные полевые работы, они уже закупились. Здесь проблем нет. По минеральным удобрениям на сегодня завезено 82 тысячи тонн разных минеральных удобрений, аммиачных, фосфоровых, калийных. Я думаю, что наши ассоциации и фирмы завезут еще примерно 70 тысяч тонн, никаких проблем нет. Только вот цена. Мы это как бы подчеркивали, что цены не будут расти, но, к сожалению, с учетом курса доллара, сегодня цены выросли на 1-2-3 сома. Но никаких проблем по обеспечению минеральных удобрений нет. Для нас всех стало очевидным, что страна должна обеспечивать себя продовольствием в большом объеме, заявил недавно премьер-министр Мухаммед Абылгазиев. В каком объеме должна себя обеспечить республика? Назовите цифры. Значит, при советские времена
У нас мы как бы получали по 1 127 000 тонн пшеницы. Это был самый большой такой объем. Мы вот в 2019 году получили лишь 601 000 тонн. Мы сегодня как бы поставили очень много таких себе задач, потому что этот случай коронавирусной инфекции, пандемия нас как бы учит, что мы сегодня должны себе, во-первых, обеспечить социально значимым товаром. Во-первых, это пшеница. Мы разработали ряд нормативных правовых актов, в котором мы подчеркиваем, что земли Государственного фонда сельхозугодий хотя бы 30% мы должны засеять пшеницей. Мы как бы поставили еще задачу, что мы должны вот в 2020 году засеяться на 246 000 гектаров, я уже сказал. В 2021 году мы планируем довести его до 300 000 гектаров, в 2022 году 320 000. Вот тогда, если мы будем получать еще хорошую урожайность, мы говорим о 32 центов с гектара, тогда мы себя уже полностью обеспечим. Наша потребность республики составляет примерно 1 000 000 тонн пшеницы. Кыргызстанда азыркы учурда кайсы азык түлүктүн түрү жетишсиз болуп жатат? Негізінен ушул 11 социалдык маанилүү бүгүнкү продуктылардан биз бардыгын мындай санап кетсек да болот. Эч кандай жетишсиздик жок. Бардыгы жетиштүү, Кудай буйрса. Бүгүнкү күндө биздин ушул ишкерлерге да биз чоң мындай ыраачылык билдирип кетебиз. Бардык жолдор менен бүгүнкү күндө контракттарды түзүп, Россия менен, Казакстан менен бүгүн биздин рынокты жакшы мындай толук алып келатат. Май өсүмдүктөрү бүгүнкү күндө чын айтканда бизде проблема, бирок биздин ишкерлер бүгүнкү күндө складдары толтура, эч кандай мындай чоң проблема көйгөй жаралбайт. Шухрат Маматович, вам вопрос. Поставщики продуктов питания жалуются на действия торгового дома «Народный». В частности, они жалуются на давление, которое выражено в ухудшении условий работы с поставщиками, повышение ретро-бонусов и других платежей в одностороннем порядке, а также повышение цен на продукты в целом. Антимонополия будет принимать какие-то меры? Данное сообщение вчера действительно появилось именно в интернет-пространстве. Вот, и мы этот вопрос сегодня утром обсуждали с нашим коллективе, и мы приняли это заявление к исполнению, и совместно с Министерством экономики мы будем прорабатывать, организуем встречу именно вот обращающихся предпринимателей, там во главе с ассоциацией ряд предприятий, отечественных производителей, и мы организуем встречу именно с руководством торговых сетей, и будем обсуждать данный вопрос, и, так сказать, по снятию именно от поставленного вопроса будем работать над этим в ближайшие дни. Все указывает на то, что курс доллара будет постепенно расти, а это неминуемо приведет к удорожанию продуктов. Как будете регулировать цены в этом случае? Будет ли расширяться список продуктов по регулируемым ценам? Если да, то на какие продукты? Ну, действительно, именно госрегулирование, как я уже сказал, введено на 11 видов социально значимых продуктов питания. Вот, конечно, мы не будем допускать именно необоснованного роста цен. Конечно, мы еженедельно, мы в ежедневном формате отслеживаем ситуацию именно по ценам, именно по поставщикам, по импортерам, по всем видам вот именно социально значимых продуктов. Вот, и, конечно, мы в случае именно, если импортеры, наши производители будут именно производимая или завозимая продукция уже не будет соответствовать установленным нашим ценам, мы-то, конечно, будем эти цены пересматривать, но это тоже такое, может быть, если даже повышение будет, оно будет незначительное, то есть такого резкого скачка цен на продукты питания не будет. Ну, кроме того, я хотел бы отметить, что принято решение правительства именно и расширен перечень социально значимых товаров. Это продукты питания, количество увеличено. Кроме того, в этот перечень вошли, я хотел бы отметить, что вошли ряд товаров. В настоящее время тоже мы этот вопрос прорабатываем. Ну, кроме того, что от 11 уже ранее имеющихся продуктов питания включены сюда также еще чай, допустим, рыба, соль, гречка, пшено,
Вот. Овощи уже, кроме картофеля, здесь включены даже лук, морковь, белокочанная капуста, помидор, огурец и чеснок. Вот. Из фруктов яблоки. Поэтому в этом направлении сейчас это вот решение принято, мы над этим работаем, и в ближайшее время при необходимости мы на них тоже будем устанавливать цены. Ну, работа в этом направлении ведется. В прошлый раз я тоже отмечал, что в период чрезвычайного положения введены именно увеличены штрафы за нарушение именно установленных антимонопольным органом цен. Вот, физическим лицам при превышении установленных цен накладываться будет штраф в размере 10 тысяч сомов, для юридических лиц 28 тысяч сомов. Ну, за 1,5 месяца с момента вот введения этого госрегулирования нами работа в этом направлении проводится. Выдано более 150 предписаний, выдано более 10 штрафов выдано. Вот. Кроме того, передано в органы финансовой полиции 30 дел, по которым имеются именно нарушения вот, установленных цен. То есть работа в этом направлении ведется. И хотел бы еще раз именно наших соотечественников, наших граждан попросить в случае, если вот, при выявлении фактов, когда в торговых сетях, на рынках устанавливаются именно факты завышения цен, установленные антимонопольным органом, просим обращаться. Мы, наверное, в конце будет дана информация по телефонам горячей линии, и будем в этом направлении работу активно проводить. Эркин Раимович, издание «Тазабек», вопрос еще раз. Какие компании попадут в список тех, которые смогут поставлять муку из Казахстана? Ранее в списке было 9 наименований, потом решили внести еще 24-25 компаний. Действительно, вот мы в начале переговоров направляли списки 9 компаний. Это значит 6 компаний были выбраны из мукомольных предприятий, с учетом того, что Казахстан вначале обещали нам поставить 30 тысяч тонн продовольственной пшеницы. И 3 вот компании, которые сегодня есть, у них есть разветвленная сеть продаж. Это торговый дом «Фрунзе», «Глобус», «Народный» и 6 мукомольных предприятий. С учетом того, что Казахстан потом изменил условия поставки, что они готовы поставлять 22 тысячи тонн, мы направили дополнительно список компаний. Всего сегодня составляет 34 кыргызских компаний, которые хотят купить муку с Республики Казахстан. Использовали мы свою квоту на поставки пшеницы и муки из Казахстана, и планируется ли увеличить объемы поставок? Значит, на сегодня мы только получили 3196 тонн. Это, конечно, мало, но мы плотную сегодня работаем с профильным ведомством, Министерством сельского хозяйства Республики Казахстан. Эта работа сегодня ведется. Мы интенсивно работаем. Здесь нам, конечно, помогает и правительство во главе премьер-министра. Но я хочу подчеркнуть, что в Казахстане есть квоты на поставку пшеницы 200 тысяч тонн и на поставку муки 70 тысяч тонн. Это кроме, которые мы сегодня берем Казахстана вне квоты. Есть компании, которые участвовали в этой квоте, казахские компании, и готовы поставлять в Кыргызстан. Это примерно мука составляет 10 тысяч тонн. Сегодня они уже тоже поставляют. И примерно от 2 до 5 тысяч тонн, это цифра, может, не это, казахстанские компании, которые хотят поставить нам пшеницу. Очень интересный вопрос, и он такой актуальный на данный момент. Какие новые мини-рынки открыты в регионах по продаже запчастей для сельхозтехники? Сколько точек продаж автозапчастей для фермеров работает на данный момент? Где и могут ли фермеры добраться до этих рынков без пропусков и какие документы для этого нужны? Действительно, этот вопрос был очень такой актуальный. В начале уже введением чрезвычайного положения в городе Бишкек многие фермеры жаловались, что сегодня не могут купить запасные части сельхозтехники. Нами было организовано совместно с представительствами, полномочным представительством правительства в регионах. Особенно здесь помог нам полномочное представительство Чуйской области, которые открыли несколько таких мини-рынков по продаже сельхоззапчастей. Это в Соколуке и в городе Токмак.
По другим областям сегодня работает частные предприниматели, которые продают это в Карасуйском районе, село Кашкар-Кыштак, в городе Кызылкыя Баткенской области и самом городе Баткен. По Сыкулю и по Нарыну есть мини-рынки такие маленькие, может там 2-3 контейнера, которые сегодня продают. Но 18 апреля с решением нашего республиканского оперативного штаба начал работать, функционирует ряд на рынке Худайберген, которые продают сегодня оптом товары и шины. Мы здесь хотим отметить, что действительно сегодня республиканский оперативный штаб работает, и они, вводя наши условия, помогают, чтобы наши фермеры получили вовремя запасные части, чтобы техника сегодня работала. Эгер мүмкүн болсо ушул суроону мен кыргызча берип койсом, анан дагы бир жолу кыргызча жооп берип койсоңуз, ошондо кайсыл кичи базарлар ачылды ошол автотетиктерди сатуу боюнча айыл чарбага тиешелүү, жана канча точка ачылды бул боюнча? Анан фермерлер уруксаатсыз жок, бул пропуска жок же кандай документтин негизинде ошол базарга барып үзүн жана тетиктерди ала алат? Айчарба техникалары шаймандарды алууда, чын айтканда башында биз дыйкандар аябай кыйналды, биз дагы бир топ аракеттер жасадык. Эң негизгиси жергиликтүү бийлик бул жактан чоң жардам берди. Мына Чүй облусунун губернатору өзү дагы бул нерсеге биздин айтканыбызга жардамдашып, өздөрүнүн мындай жакшы инициативасы менен Токмок шаарында жана Сокулук районунун борборунда ушул шаймандар сатуучу контейнерлерди бүгүнкү күндө ишке түшүрүп, жакшы жардам берилди. Ушундай эле нерсе Баткен шаарында, Кызылкая шаарында жана Кара Суу районунун Кашкар-Кыштак айылында ушундай контейнерлер бүгүнкү күндө иштеп, айыл чарба техниканын сатуу маселеси жолго коюлду. Негизинен республикалык ыкчам штаб бул маселени туура түшүндү. Себеби дегенде буга биздин премьер-министр, өлкө башчыбыз, урматтуу президент бул маселе боюнча дагы мындай чоң маселе, мындай бизге мындай жакшы багыттар көргөзүп, бүгүнкү күндө Кудайберген базарынын 18 апрелден баштап ушул айыл чарба тетиктерин жана ошо шиналарын саткан ряд мындай бир убакта иштеп атат да. Ошондуктан мен бүгүнкү күндө ошо дыйкандарга айыл чарба техникаларын тиги запчастарын алууда эч кандай тоскоолдуктар жок экенин айтып бердим. Экинчиси, блокпосттор боюнча чын айтканда маселе башында болгон. Бул чын айтканда бул эң өзгөчө абал кирген Сузак, Кара Суу жана Нокат райондорунда бул маселе мындай акыры чечилди. Бирок ошентсе да бүгүн маселе бар. Мен аны ачык айтып коюшум керек. Биздин ушул айыл чарбасын каржылоо 8-чи долбоор аркылуу жеңилдетилген кредиттерди алууда Сузак жана Нокат райондорунун фермерлери мындай кыйналып атат да, өздөрү мындай буну да ачык айтышып атат. Себеби дегенде банкка жетүү эң кыйын. Банкка жеткенден кийин күрөөнү коюк десе, күрөө ушуну обеспечить эткан биздин баягы мамлекеттик регистрдин кызматкерлери мындай удаленно иштеген үчүн ал маселе дагы мындай бар. Аны да биз мындай айтып атабыз. Былтыр ушул маалда 2 миллиардтан көп алган болсо биздин фермерлер быйыл мына 20 апрелге 1 миллиард 36 миң 800 сом жеңилдетилген кредит алып атат. Ошондуктан ушул биз дагы теледен пайдаланып, жергиликтүү биздин ушул аткаминерлерге, биздин фермерлерге ушул жактан дагы жардам берүүлөрүн биз суранып кетебиз. Тоскоолдук кылбоо. Эркинбек Кураймович, быйылкы жылы Кыргызстан ошол импортты азайтуу боюнча, айыл чарбага тийиштүү продукцияларды азайтуу боюнча кандай көз карашта, кандай божомолуңуз бар жана биз канча пайызга ошол импорттун көлөмүн, азык түлүккө болгон көлөмүн канчага кыскартууну көздөп жатабыз? Негизинен бизге ушул биздин премьер-министр жогорку кеңештин да бир топ мындай дооматтар айтылып атат. Импорт менен биз бүгүнкү күндө көптөгөн айыл чарба продукцияларын мындай жетиштирип жатабыз да. Биз 9 мындай индикаторду алып кетебиз. Анын ичинен биз бүгүнкү күндө 4 мындай тамак аштын түрү менен өзүбүздү өзүбүз камсыз кылабыз. 5-өнү биз сырттан ташыйбыз. Ошондуктан биз айыл чарба министрлиги азыркы кезде чоң бир мамлекеттик программа иштеп чыктык.
бул бир мындай программа болгон менен биздин 2 индикатор жасалат. Биринчиси бул эт боюнча, тооктун эти бүгүнкү күндө бизде жетишсиз. Биз сырттан 58 000 тонна сырттан алып келебиз квота менен. Андан сыртка бизде жумуртка маселеси. Ушул 2 маселени убагында чечүү үчүн анан бүгүнкү күндө биз программаны иштеп чыктык. Кудай бурса, эгерде ушул биздин мамлекеттик органдар жана өкмөт колдоп берсе, бул маселе дагы чечилсе, биз ушунда 6 мындай түрү боюнча өзүбүз камсыз кылабыз. Калган маселелер боюнча ушул мөмөлүү мындай мөмө жемиштер боюнча дагы биз азыр бир топ мындай аракеттер жасап атабыз. Анан ага дагы мыйзамдарды даярдадык. Эгер жогорку кеңеште ушул маселени көтөрүп чыксак, мен ойлойм, барып биз импорт боюнча көз карандысты жоюшубуз керек. Себеби дегенде биздин мамлекетте бардык бүгүнкү күндө негиздер бар. Жерибиз бүгүнкү күндө мындай бар. Анан эң негизгиси биздин дыйкандар бүгүнкү күндө мындай иштөөгө дайын. Алар өзүнүн мындай жакшы бир өзүнүн инициативалары менен бүгүнкү күндө бир жылы 2-3 чумалганга дагы жетишип атат. Ошондуктан биз сөзсүз түрдө өзүбүздү камсыз кылышыбыз керек. Сегодня из-за самовольно установленных постов люди не могут добраться до полей и домой. Или бывает, что человек живет в одном районе, а надел у него в другом. И он не может попасть на свое поле. Что делает Минсельхоз в этом направлении? Действительно, такие вопросы сегодня были, и они есть. Самое главное, что в начале каждое село, каждый айлокметы, каждый район, они вот самоизолировались. Действительно были поставлены посты. Сегодня таких больших препятствий по движению сельхозтехники наших фермеров нету, но есть очень много как бы звонков на горячую линию Министерства сельского хозяйства и пищевой мелиорации, что люди, вот, которые живут в городе Бишкек, например, не могут они доехать до Джумгала или, скажем, до Атбаши или до Таланса, где у них есть поля арендованные. Этот вопрос стоит. Мы работаем максимум с комендантом города Бишкек, обращаемся в республиканский оперативный штаб, но сами тоже, как бы, работая вместе с местными самоуправлениями наших областей, комендантами Джалабада и Аша, мы вот сегодня на каждый звонок, который есть, и на каждое обращение мы делаем вот индивидуальный подход и хотим помочь. Я думаю, что наши вот, коменданты, наши люди, которые стоят в блокпостах, должны вот, как бы, они помогать, я думаю, и есть приказы комендантов, они должны это исполнять исправно. Шухрат Маматович, вам вопрос. Недавно в перечень товаров с минимальным уровнем контрольных цен добавили бананы. Какие продукты планируется ввести в список дальше? Ну, минимальный уровень контрольных цен, это перечень, он дополняется нам периодически. Именно это проводится в соответствии с решением тоже правительства, постановление 537 постановлением, в части именно увеличения налогооблагаемой базы. Вот. Получается, да, действительно, вот, на днях было принято решение, издан приказ, и банан тоже включен в перечень. Вот. Кроме того, по некоторым позициям тоже работа сейчас, аналитическая работа у нас ведется. Это в части, допустим, и по пшенице пересматриваются нами цены, по отдельным макаронным изделиям тоже смотрим, по другим позициям. То есть это по тем позициям, которые к нам обращаются государственные органы. Это, в частности, государственная налоговая служба, именно обращается с тем, чтобы установили цены на минимальные, именно на отдельные виды продукции, которые завозятся как из-за стран ЕАЭС, так и внутренних производителей. Поэтому работа в этом направлении проводится. Вопрос от 24KG. Недавно сообщалось, что правительство работает над тем, чтобы дать дачникам зеленый коридор. На какой стадии этот вопрос? В том же Бишкеке это может частично снять продовольственную проблему хотя бы части населения. Эркин Раимович. Вопрос действительно есть. Мы как бы ставили, как бы, и известно, что на постах должен быть зеленый коридор. Вот недавно мы проезжали в Соколукский район и Сахалинский район. Действительно есть зеленый коридор, но из-за того, что очень много машин, иногда вот в утреннее время
там есть большой затор, да, автомашин, вот этот вопрос как бы не решается. Но я думаю, что этот вопрос есть в центре внимания у комендантов. Город должен сегодня питаться, и зеленый коридор должен работать. Мы в этом вопросе тоже ставим как бы и комендантов, и республиканцы, оперативный штаб, чтобы наши дачники, не только дачники, наши фермеры продавали, вот, что сегодня выращивают нашим городскому населению. Как идут весенние полевые работы? В каких регионах быстрее всего идет посевная? Значит, весенние полевые работы ведутся во всех областях. Мы хотели подчеркнуть, что Чуйская область в этом вопросе, они передовые. Они уже закончили посев пшеницы, посев и ячменя. Очень как бы хорошая работа ведется и в Баткенской области. Сегодня мы как бы знаем, что Скульская область и Нарынская область только в разгаре. И вот 8-9 апреля, когда был снег, были дожди, вроде бы как бы она остановилась, но сегодня мы хотим отметить, что темп проведения весенних полевых работ выше, чем в 2019 году. А как организован процесс в регионах, где введен режим ЧП? Ну, имеется в виду посевная работа. Посевная работа, я вот хотел еще раз подчеркнуть, что сегодня идет. Мы опережаем прошлогодний как бы и график по всем как бы нашим регионам. Сегодня есть опережение. Но я хотел подчеркнуть, что по обеспечению сегодня ГСМ нету проблем. По обеспечению минеральных удобрений, да, цены чуть-чуть выросли, но сегодня стабилизация, она как бы показывает. По семенам 98%, мы кондицию достигли 80,5%. Сегодня, вот я еще раз хочу отметить, что наши фермеры, войдя в сегодняшнее положение, они перевыполнили, и на 6 тысяч гектаров сегодня больше посеяно по республике пшеницы. Күйүүчү майлоочу май боюнча канча тонна биз ушул жазгы айдап себүүсүнө жумшадык жана кандай баа менен сатып алып атабыз? Күйүүчү майлоочу майлардан мисалы ушу жазгы талаа жумуштарына эң көрсөтүлгөн бул дизель отуну 40.596 тонна бизге керектелет. Анын 85% бүгүн республикада бар. Баа бүгүнкү күндө өскөн жок. Кээ бир жерлерде дагы баа керек болсо төмөндөгөн көрсөтүп турат да. Негизинен былтыркыдан ушул дизелдик отундун баасы төмөн. Республика боюнча 41 сом 50 тиындан 43 сомго чейин бүгүн сакталып турат. Шухрат Маматалич, каким образом определяются максимальные допустимые цены, например, если поднимается цена на какую-то продукцию, и как ГАР для их сдерживает? По именно установлению максимальных розничных цен у нас, получается, ведется анализ именно, если эта продукция импортируемая, именно запрашивается информация у импортеров, кто к нам завозит, получается, эти товары, продукты питания, у тех, кто реализует эти. И получается в каждом регионе устанавливаются областные отделы, наши устанавливают цены. В случае, когда эти товары, продукты питания производятся у нас в республике нашими отечественными предприятиями, в этом же случае мы тоже запрашиваем перед тем, как устанавливаем цены, их именно калькуляцию себестоимости получается, их именно отпускные цены, и с учетом именно вот доставки, транспортных расходов мы эти устанавливаем на местах в областях. Вот. И в дальнейшем получается контроль, я уже, как уже сказал ранее, наши сотрудники в каждодневном режиме, получается, проводят рейды торговых сетей, рынков, вот, и уже сначала, конечно, установленные наши приказы, цены доводятся до администрации рынков, до торговых сетей, и впоследствии мы в каждодневном режиме и осуществляем контроль за осуществлением именно установленных цен и уже с принятием соответствующих мер. Ну, конечно, мы в первую очередь проводим разъяснительную работу для среды
торговцев. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү басма сөз жыйын ушу 50 мүнөткө чукулдап калды убактысы. Эгерде ушу 50 мүнөткө чейин дагы аракет кылып, биздин ушул маалымат каражаттарынан келип түшкөн дагы 2 акыркы суроону бергенге уруксат этиңиздер. Анткени биздин убактыбыз тар болгондуктан дагы биздин ушул жетекчилердин дагы убактын албайлык. Эркин Ураимович, вам слово. Вопрос. Обращаются ли соседние страны с предложением о закупке будущего урожая, например, картофеля? Действительно, вот мы в 2018 году вырастили очень большой урожай, были проблемы со сбытом. В 2019 году мы отработали ряд мероприятий, чтобы наши фермеры продали свой урожай. Мы в прошлом году получили хороший урожай, были продажи в Туркменистан, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан. Даже впервые за годы независимости мы могли продать через наши ассоциации на Украину, даже в Беларусь. Были продажи даже в Турецкой республике. Поэтому в этом году урожай, вернее, мы как планируем хороший, но посевная площадь на картофель уменьшился. В прошлом году было почти 79 тысяч гектаров, на 2020 год запланировано 71 тысячи гектаров. Я думаю, что есть сегодня запрос на кыргызский картофель. Наш картофель это отличается очень хорошими свойствами, готовы его закупить и Казахстан, особенно Узбекистан. Вчера в Организации Объединенных Наций сообщили, что человечество может столкнуться с массовым голодом из-за пандемии коронавируса. Не дай бог, чтобы такого не было. Что на такой случай предусмотрено властями Кыргызстана, в частности Минсельхозом? Действительно, угроза, как бы она есть. Мы сегодня уже, сегодня, когда мы живем в условиях пандемии, мы ощущаем, что мы очень зависимы от других стран. Очень зависимы в смысле наше население, она сегодня почувствовала, что мы должны быть импортонезависимы. Мы в первую очередь должны работать для увеличения урожайности пшеницы. Это хлеб всему голова. Мы это уже почувствовали. Были такие разные моменты, когда цены подскакивали очень высоко. Сегодня Министерство сельского хозяйства отработало ряд таких хороших моментов. Мы должны идти уже на радикальные меры, чтобы наше население было всегда обеспечено самым необходимым продовольствием. Последний вопрос, Шухрат Маматалич, вам. Учитывая рост доллара, будут ли пересматриваться минимальные цены на основные продукты питания? Например, в цене муки немалую часть составляет стоимость зерна, которое в основном закупается в Казахстане за доллары. Да, в настоящее время именно к нам обратилась Ассоциация мукомолов о пересмотре этих цен. В настоящее время эта работа, анализ ведется. И в ближайшее время мы, наверное, будем принимать решения. Но это обязательно должно быть такие именно обоснованные решения, поэтому нам такое право дано, вот пересмотр возможен, но опять же только именно при обоснованных расчетах. Анализ ведется, будем пересматривать. Чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге азык-түлүк коопсуздугу жана бааларды жөнгө салуу боюнча Кыргыз Республикасынын Айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министри Чудоев Эркинбек Ураимович жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин директору Сабиров Шухрат Маматалиевич маалымат беришти. Биздин бүгүнкү жыйынды Түзөодон ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5-канал, облустук медиа борборлордон Ош ТВ, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкы ЛФМ, Марал ФМ радиолордон, ютубтан ГТРК ЛТРдин каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, Биринчи радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен дагы көрүп уга алдыңыздар. Уважаемые радиослушатели и телезрители, сегодня вас проинформировали о продовольственной безопасности и ценорегулировании министр сельского хозяйства, пищевой промышленности и мелиорации Кыргызской Республики Чудоев Эркинбек Ураимович и директор Государственного агентства антимонопольного регулирования при правительстве Кыргызской Республики Сабиров Шухрат Маматалиевич. Прямой эфир вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида 5 канал,
канал, областные медиа-центры, Ош ТВ, на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минка ЛФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз Өкмөтү, социальное правительство и Биринчи радио и через Кыргызское информационное агентство Кабар. Спасибо вам за внимание.